Sest meie Jumal väärib austust, meie Jumal väärib kiitust ja meie Jumal väärib ülistust. Amen. Aga mina tahan täna minna ja vaadata ühte vana tuntud lugu Vanast Testamendist. Ja see Jumal ei ole muutunud. Amen. Amen. Halleluuja. Me oleme teise ajaraamatusse 19. peatükki. Ja siin kuningas Joosafat. Amen. Meie lemmik kuningas Joosafat. Halleluuja. Joosafat sai kuningaks ja ta tegi otsuse hakata tegema sõna järgi kõike jälle. Amen. Võttis kätte, nüüd mina võtan sõna, mina panen sõna töösse, mina hakkan tegema nagu sõna ütleb ja see on 19. peatükk ja Joosafat elas jälle Jeruusalemmas. Ta läks jälle rahva sekka Persebast kuni Efraimi mäestikuni ja tõi nad tagasi Jehova nende vanemate Jumala juurde. Kuningas läks tagasi ja tõi rahva tagasi kelle juurde? Jumala juurde tagasi. Halleluuja, me hakkame Jumalat teenima. Amen. Ta seadis maale kohtumõistjad kõigisse Juuda kindlustatud linnadesse linnalt ja ütles kohtumõistjale, vaadake, mida te teete, sest teie ei mõista kohut inimese nimel, vaid Jehova nimel ja tema on teiega, kui te õigesti mõistate. Nüüd siis valitsegu teid Jehova kartus, pange tähele, mida teete, sest Jehova meie Jumal juures ei ole ülekohut, erapoolikust ega meelehea võtmist või altkäemaksu võtmist. Jah. Ka Jeruusalemmas seadis Joosafat leviite, preestreid ja Iisraeli perekondade peamehi Jehova kohtu ja Riigu asjade tarvis, kui nad Jeruusalemma tagasi tulid. Ja ta käskis neid öelda, te peate Jehova kartuses, ustavuses ja südame siiruses tegema nõnda. Iga Riigu asja, mis te ette tuuakse, te vendade poolt, kes elavad oma linnades, olgu see vere vahel või mis puudub käsuõpetuse, käsusse, seadustesse ja kohtuseadustesse. Te peate neid manitsema, et nad ei saaks Jehova ees süüdlaseks ja et viha ei tabaks teid ja teie vendi. Tehke nõnda, et te ei jääks süüdlaseks ja vaata ülempreester Amaria on teie ülemus kõigis Jehova asjus ja Sebadia, Ismaeli poeg, Juuda soovürst kõigis kuninga asjus ja ametnikena olgu leviidid teie teenistuses. Olge vahvad ja tegutsege ja Jehova olgu sellega, kes on tubli. Kas pole huvitav, ta teeb väga huvitava otsuse. Me teeme kõike seda nüüd, sest alates, mida Jumal tahab ja me ei alistu enam kuraadile. Kas pole mitte? Me hakkame õiglaselt kohut tegema, me hakkame olema Jumalale meele järele, mitte kuraadile meele järele. Tol ajal nad ei teadnud seda, et nad kuraadile meele järele. Aga me oleme kellele meele järele? Jumalale. Ja me teeme nii, nagu Jumal tahab asju teha. Kas pole mitte? Aga see ei meeldi kuraadile. Ja järgmine peatükk tõestab seda. Järgmine peatükk tõestab, miks? Sest teie 20 peatükk ja 1. salmist, aga pärast seda. Mida pärast? Pärast seda, kui Joosafat tegi otsused, Jumala rahvas hakkab Jumalat teenima, me hakkame Jumalat teenima, me hakkame käima koos Jumalaga. See täpselt sama teinekord, sa teed otsuse, ma hakkan käima armastuses, ma võtan tervist, hakkan käima tervises, ma hakkan käima jõukuses, ma hakkan käima rõõmus, ma hakkan rahus käima või ma hakkan, nüüdsest alates ma hakkan magama. Ja mu uni on magus. Me teeme otsuse, võtta kätte ja hakata käima Jumala sõna kohaselt. Ja kohe tuleb mis asi? Katsumused. Kurat paneb kohe inimesed proovile. Kas sa mõtled seda siiralt või tõsiselt? Siiralt ja tõsiselt. Kas sa mõtled seda siiralt ja tõsiselt? Miks? Sest me näeme siin samas selles ajaraamatus teine peatükk ja pärast seda tuli moabiidid ja amallased ja nendega ühes olid meunlasi Joosafati vastu sõdima ja kohe tuli rünnak Jumala rahva vastu, Iisraeli vastu ja siin on küll füüsiline rünnak, aga me teame, et meil on need kutsume vaimselt võitluseks, mis me oleme juba kõik ära võitnud, mida Jeesus on teinud, meil tuleb lihtsalt see võidus käia. Amen. Me oleme rohkem kui rohkem kui võitjad, võit kuulub meile. Ükskõik, mis rünnak tuleb, ükskõik kui suur see ka ei oleks, selles olukorras 3
kuningad tulevad Joosafati vastu. Just pärast seda, kui Joosafat on teinud pöörde riigis. Me teenime jälle Jumalat. Kas pole huvitav? Paljud inimesed mõtlevad, ma ju käin koguduses ja ma teen ja ma ei tunne midagi, sest kurat tahab kõik teha, et me ei teeniks Jumalat. Ta leiab alati 100 miljonit põhjust ja vabadust, miks inimesed käi. Nad leiavad, mulle ei meeldi see õpetus, mulle ei meeldi see sõna, mulle ei meeldi see, mulle ei meeldi too. Ja sest kurat tahab saada inimesi eemale Jumalast, sest ta teab, mida kaugemalt on Jumalast, nad saab seda nõrgemaks, nad järjest ja järjest muutuvad. Kui ühel päeval nad on nii nõrgad, et nad on kerge saak talle. Ega ta ütleb, et kurat käib ümber nagu, kes möörge lõukoera otsides, keda neelata. On keegi loodusfilme vaadanud? On keegi lõvisid vaadanud? On üldse vaadanud neid? Nad ei ründa tugevaid. Nad ei tee kunagi ründa tugevaid. Nad ei raiska energiat. Tugevad pole mõtet, ma ei saa kätte, mul ei hakka jõud peale. Vaid nad tahavad rünnata, vaatavad, kari tuleb ja valivad välja nõrga ja hakkavad nõrkadega tega mida? Eraldavad nad karjast. Nad eraldavad karjast ära ja kui nad on piisavalt kaugel karjast eraldatud, nüüd sa oled paras saak. Ja see on strateegia, see on taktika. Ja see kuratab samamoodi. Eriti nendega, mis oli, kuulasin üht väga hästi, et vahepeal me vaatame, et maailma inimesed teinekord isegi kristlased mõtlevad, et me oleme laul on ka see, et nad nagu õitsevad ja on. Kurat, pole vaja mässata nendega, kes tema käes juba on. Kes nad on kätte saanud, need on tema käed, nad kuradi meelevalla all, nad isegi ei lähe taevasse, nad naudivad seda rikkusi maa peal natukene ja kurat ei näe vaeva. Aga tal on meie vastu midagi. Sest meie oleme need, kes panevad asju muutuma. Ta teab seda meelevalda. Ta teab, mis juhtus põrgus 2000 aastat tagasi. Tal on see meeles. Ta teab, et Jeesuse nimi on üle iga nime. Ta teab, et Jumala vägi on meie sees. Ja iga kord, kui ta meid vaatab kui kristlasi, me meenutame talle keda? Jeesust. Me meenutame talle kaotust ja lüüa saamist. Ja ta üritab kõik, eriti nendega. Vaata, kurat ei tegele kogudustega ega lähe kogudustesse, kus ei ole talle hirmuks või takistuseks. Talle ei meeldi need, kes teavad meelevalda, kes teavad sõna, kes teavad otsuse sõna peal käia, kes teavad otsuse praktiseerida sõna. Sest selles olukorras samamoodi kuningastega otsus me hakkame tegema see, mis on õige. Ja kohe tulevad mobiidid ja amonlased ja meunlasi Joosafat vastu sõdima. Siis tuli teatis Joosafatile ja teatati Joosafatile. Sinu vastu tuleb suur jõuk teise poolt meerd Edomist. Vaata, nad on Haseson Tamaris, see on En-Geedis. Siis Joosafat hakkas kartma ja pööras oma palge Jehoovat otsima ja kuulutas välja paastu kogu Juudas. Mis juhtus? Nii suur probleem tuli. Hirm telikis selle probleemiga. Kiitus Jumal, et uues testamendis me oleme vabad hirmust. Amen. Sest Jumal ei ole meile hirmu vaimu, väearmastuse mõistliku meelevaimu. Esimene tõotus, hirmust vabad. Ja Jumal on päästud ka surmahirmust. Amen. Me ei pea kartma surma, sest meie elud on Kristuses. Vabastatud. Esimene tõotus juba olemas. Esimene Jumala sõna on meil olemas, me vabad hirmud. Aga teine asi õppida Joosafat ja mida Joosafat tegi? Ta ei jooksnud minema, oi, mis nüüd saab? Appi. Vaid esimene asi, ta pööras kuhu oma pilgu. Jumala poole, Jumal. Kui meil on probleemid või midagi juhtub, ükskõik on rünnak, kuhu me oma pilgud paneme? Kas me paneme pilgud kogemustele või me paneme pilgud inimestele või me kuulame, mida inimesed ütlevad, aga see on see olukord, alati on siuke, või me keerame oma pilgu Jumala sõnale. Ja läheme Jumalat otsima, sel korral Joosafat kuulutas välja paastu, kui suures alal? Kogu riigis. Amen. Ja mida ta hakkas tegema? Jehoovat otsima. Ja Piibel ütleb, kes otsib, see leiab. Kes koputab, sellele avatakse. Kes palub, see saab. Joosafat läks, siis Jehoovat hakkas ja Juuda kogunes Jehovalt abi otsima ja ka kõigis Juuda linnadest tuldi Jehovat otsima. Mis juhtub? Terve riik, inimesed hakkavad otsima mida? Jehovat. Nad ei hakka taga rääkima, nad ei hakka tegema, oi, mis nüüd saab, Joosafat tegi pahasti, me hakkasime Jumalat teenima, kas meil ei oleks paremalt siin või seal, ei, nad kõik koos võtsid kätte, hakkasid otsima Jehovat, amen.
Ja Joosafat seisis Juuda Jeruusalemma koguduse Jehova koja õue ees ning ütles, Jehova, me vanemate Jumal, kas pole mitte sina Jumal taevas ja kõigi paganate kuningriikide valitseja? Sinu käes on ju jõud ja vägi ja ükski ei suuda sulle vastu panna. Esimene asi, ta tunnistab, kes on Jumal. Ta on väeline, ta ei hakkas Jumalat süüdistama. Vaata, see on üks asi, ta ei süüdista Jumalat. Jumal, miks see? Jumal, miks see? Jumal, miks? Me hakkasime siin teenima. Jumal, me pöörasime kõik ümber. Jumal, miks tuleb meie vastu nüüd see suur probleem? Ta ei ütle, vaid ta kiidab Jumal, sa oled kõik väeline, sa oled kõik auline, sa oled kõik püha. Sina oled vägede Jehova. Sina oled valitsejate valitseja, sina oled kuningate kuningas. Ta teadis, et probleem pole Jehovas. Kas pole hämmastav? Ta ei süüdistanud Jumalat kordagi. See on tegelikult kristlaste üks suurim probleem. Esimene asi, kui nad ei saa, seisavad natuke usus, vastust ei saa. Esimene asi, Jumal, miks nii? Ma ju seisin, Jumal, ma ju uskusin, Jumal, ma ju tegin. Jumal, miks sa ei teinud? See on esimene asi, mida ja kahjuks tunnistab, olen ka mina seda kunagi teinud. Aga see on vale. Sest Jumal ei ole süüdi. Jumal ütles, minu sõna on ustav õige. Ja Joosafat tunnustab seda, kes on Jumal, kes ta on. Eks ole sina meie Jumal, 27. salm. Ära ajanud selle maa elanikud oma Iisraeli rahva eest ja andnud maa igaveseks ajaks oma sõbra Abrahami soole. Nemad on seal elanud ja on seal ehitanud sinule, sinu nimele pühamu, öeldes, kui meid tabab õnnetusmõõg, mingi nuhtlust, katk või nälg, siis me astume selle koja ette, sinu ette, sest selle kojas on sinu nimi. Ja me hüüame sinu poole oma kitsikuses, et sa kuuleksid ja aitaksid. Ja vaata, ütleb, kui meid tabab midagi, esimene asi, me tuleme sinu ette. Me tuleme sinu ette, Jumal, me tuleme kuhu? Me ei hakka siit süüdima, me tuleme sinu ette ja ütleme, et aita meid. Kuid uus testament on rajatud nii paljudel parematel tõotustele. Me oleme terved Jeesuse vermet läbi, me oleme jõukad Jeesuse vermet läbi, rõõm kuulub meile, rahu kuulub meile, me oleme rohkem kui võitjad Kristuses Jeesuses, uni kuulub meile, kõik parimad asjad Kristus kuulub meile. Isegi Piibel ütleb, olge püha nagu tema on püha ja me ei ole isegi pühad omas jõust. Jumal on meid pühaks teinud, meil tuleb seda lihtsalt hoida. Seda kõike, mida Jeesus on teinud, meil tuleb seda lihtsalt hoida. Kui tulebki kurat ründab, me ei viska pikale vaid me ütleme, et Jumal, sa oled kõik väeline Jumal, sinu sõna ütleb, me seisame sinu sõna peal. See on täpselt sama, ta ütleb, et kui midagi tuleb esimene asi, me pöördume Jumal kuhu? Sinu poole. Ta ütleb, et kas me ei ole öelnud, et kui tabab meid see, me pöörame selle koja poole. Me ei ole ise praegu Jumala vaimu tempel. Jumala vaim elab meie sees. Me esimene asi, kui midagi tabab, midagi juhtub, kurat ründab, meie pöörame kuhu? Esimene Jumala poole, pilgu Jumala poole. Ja me peaksime tegelikult järjepidevalt seal olema, et kui kurat ründab, midagi on, Jumala vaim ütleb meile, ära tee seda, ära mine sinna. Saad aru, ta suudab meid mööda juhtida kõikis kuradi kavalates rünnakutest. Amen. Ja nüüd vaata, Aamon, Moabi ja Seiri mäestiku pojad, kelle maast sa Iisrael ei lubanud läbi minna, kui nad Egiptusemaalt tulid, vaid pidid neist mööda minema ega saanud neid hävitada. Vaata, need maksavad meile kätte, tulles meid välja ajama sinu omandist, mille sa meile oled andnud, pärida. Siin on probleem, tuleb meelde. Me tahtsime ka need võtta. Need maad sa ei lubanud, Jumal, sina ei lubanud. Nad tuletavad meelde. Ka Jesaja kirjast ütleb meile, tuleta Jumalale meelde. Käige isegi kohas, mida me tuletame talle meelde? Tema sõna. Me tuletame Jumalale meelde tema sõna. Jälle, me peame rääkima Jumalaga. Peame ütlema, Jumal, sinu sõna ütleb seda. Jumal, sinu sõna ütleb seda. Jumal, ma olen 10 maksa, sa oled taavluugid mulle, kallad õnnistud külastada. Ma tänan, et taavluugid on avatud ja õnnistud külastada välja olnud. Sinu sõna ütleb, ma olen terve. Sinu sõna ütleb, ma olen jõukas. Sinu sõna ütleb, ma olen rõõmus. Sinu sõna ütleb, ma olen rahu. Sinu sõna ütleb, ma võin kõik oma mured sinu peale heita ja sa pead hoolt minu eest. Mida me tuletame Jumalale meelde? Mida me räägime talle?
Amen. Sinna tuletavad meelde, et sa ei lubanud Jumal. Sina ei lubanud. Vaata, mis nüüd juhtub. Meie 12 seal. Meie Jumal, kas sa ei tahaks nende üle kohut mõista, sest meil pole jõudu selle suure jõugu ees, kes tuleb meile kallale ja me ise ei tea, mida peaksime tegema, vaid meie silmad vaatavad sinu poole. Jah, on olukordi, kus me ütled, Jumal, see on see, heitke oma muret, Jumal, ma ei tea, mis selles olukorras teha. Jumal, ma ei tea, aga ma seisan sinu poole. Anna meile tarkust, anna mulle tarkust, mida teha. Mida ma pean selles olukorras tegema? Ei ole niimoodi, et Jumal, ma ju uskusin, Jumal, ma ju tegin, Jumal, ma ju palvetasin, Jumal, ma ju miks? Ei, Jumal, midagi on. Nagu kes see ütles, mitte Kenneth Hagen, see oli teine ütles, kui ma olen 3 päeva Jumala seal mingi asja uskunud, palvetanud ja ma tulemust ei näe muutust ja ma ei näe, siis ma hakkan ennast muutma. Midagi kuskil on valesti. Küsimus on muidugi see, kas keegi üldse on 3 päeva järjest Jumalat otsinud ja palves olnud ja vastus. Näiteks Kenneth Hagen ütles, et tal ei võta kunagi rohkem 3 päeva aega. Ma lähen sõnasse, palvesse, paastu 3 päeva ja mul on vastused olemas. Amen. Näin siin võttis see 3 nädalat aega. Mäletan, kui Benny Hinn läks Jumal, et keegi loeng tere hommikust pühavaim. Kunagi ammu ta riikus see raamat ringi ja kui ta ütles, et mina tahan seda sama kogemust nagu Katrin Kuhlmanil oli. Ta käis koosolekul, ta oli vist 16 või 17 aasta vana poiss, kui ta käis tema koosolekul. Ma tahan seda sama kogemust. Ma tahan tunda sind pühavaim ja ma ei lähe siit ruumist enne ära, kui ma kogen sind. Ja olin palvetamas teistes keeltes ja mis seal sõnas oli ja ma ei tea palju võtti, ma ei mäleta raamatus, ma ei ole ammu lugenud, minust oli kas 16 päeva või 19 päeva, kui ta otsis, kuni Jumala vaim tuli puudustada ja milline nimeline teenistus inimesel on. Aine. See on täpselt samamoodi, see on sama küsimus, et inimesed küsivad, mis saab, kus on, mine Jumala ette, seisa Jumala ees ja kui Jumal ei ütle midagi, ära muuda midagi, tee seda, mida sa tead, ole ustav selles. Amen. Siin on olukord, siin on raske olukord, aga mida nad teevad, nad lähevad paastu ja palvesse Jumala ette ja viivad selle probleemi Jumala ette ja Jumal, silmad vaatavad sinu poole, me vaatame sinu poole, me pöörame pilgu kuhu? Jumala poole. Olukorras. Ja kogu Juuda seisis Jehova ees, isegi nende väetid, nende naised ja lapsed. Ja Jehova vaim tuli Jahasieli Sakarja poja peale, kes oli Aasafi järeltulijast päriv olev Leviit, Matanja poja, Jeieli poja, Benaja poja, Sakarja poeg. Ja ütles, pange tähele kogu Juuda. Ta ütleb, pange tähele. Väga hea kirjakoht. Meil on siin olemas, ma kohe loen ette teile. Kus ta siin ütleb? Ta ütleb, pange tähele. Kas pole huvitav? Ka Piibel ütleb, mu poeg, pane tähele, mu sõnu. Pööra oma kõrv mu kõnede poole, ära kaota nendele sealt silmis, hoia need oma südames, sest need on eluks sellele, kes need leiab ja terviseks kogu tööl. Mis ta ütleb? Pane tähele, siin samamoodi, pane tähele. Kuidas me Piiblit peame lugema siis? Tähelepanelikult. Amen. Ka Paulus ütleb, pange tähele, kes kasinasti külvab, lõikab kasinasti, kes rohkesti külvab, lõikab. Tähelepanu peab olema kuhugi pööratud. Siin tuleb sõnum, pane tähele kogu Juuda, Jeruusalemm, elanikud, kuningas ja kuningas Joosafat. Nõnda ütleb teile Jehova, ärge kartke ja ärge tundke hirmu selle suure jõugu ees, sest see pole teie, vaid on Jumala sõda. Mõni mõtleb, et see olukord, Jumal ütleb, ära muretse ühtegi, heida oma mured minu peale ja ma pean hoolt sinu eest. Kellele kõik läks? Kes võitleb, kes teeb, kes lahendab olukorrad? Jumal, selles olukorras samamoodi. Amen. Mine homme, nüüd tulevad juhised. Meil on Piiblis juhised, kas pole mitte? Mu poeg, pane tähele mu sõnu, ära pööra.
pööra oma kõrmu põnede poole, ära kaota neid kust kohast. Enesel silmist, hoia need oma südames, sest need on eluks sellele, kes need leiab terviseks koguda jõule. Kas need ei ole mitte juhised? Kas Jeesus ei andnud meile mitte palju juhiseid? Kas Paulude kirjades pole meile mitte palju juhiseid? Kas apostlite tegudes pole palju juhiseid meile? Kas Filippi kirjas pole juhiseid? Meil on meeletult palju juhiseid piiblis. Põhjus, miks ei tööta asjad, me ei järgi neid juhiseid, mis seal kirjas on. Kas pole mitte nii? Selles olukorras tulevad juhised ja need juhised on. Minge homme alla nende vastu, vaata, nad tulevad üles mööda Siisi tõusu teed ja te kohtade neid oru lõpus, ida pool, Jerueli kõrbe. Seejuures ei ole teil vaja sõdida. Astuge ette, seiske, vaadake, kuidas Jehova teid päästab Juuda Jerusalem. Ärge kartke ja ärge tundke hirmu, minge homme nende vastu ja Jehova on kus kohas? Teiega. Kas meil pole ka mitte imeline tõotus? Mina olen Jumal. Mina ei jäta sind maaga, hülga sind kunagi. Nii võime julgesti öelda. Mida? Mida me võime julgesti öelda? Issand on minu abimees, ei ma karda, mis inimene mulle teha võib. Ja ühes kohas Jeesus ütleb, ärge kartke inimesi, kes võivad teid tappa ja siis parem kartke keda? Jehovat, kes võib teid tappa ja ka hingepõrgu saata. Jumal ütleb, keda tuleb karta või Jeesus ütleb, meil peab olema aukartus Jumalas, jälle juhis, amen. Ja siin on ka juhis, aga ta ütles, minge vastu. Ja vaadake, pange tähele, ka meie peame istuma, vaatama, teinekord, kuidas Jumal tegutseb, kuidas Jumal teeb. Amen. Olukorrad tulevad, situatsioonid tulevad, me teeme, Jumal, palun, siin see on, mis ma tegema pean. Kui midagi me tegema ei pea, siis ma olen tänus kiitus, et see on lahendatud. Tuleb juhis, lähen ja teen. Amen. Samamoodi mina mäletan, tookord oli, ma mäletan aastaid tagasi, kui oli see finantskriisid olid minu elus ja ma ütlesin ka, et ma ei tea, mis saab. Oma süü muidugi, ma ütlesin, et Jumal parandasin meelt, ütlesin, Jumal hämmastav Jumal andis andeks mulle. Ja andis juhised, kuidas sellest kõigest välja tulla. Kas pole hämmastav Jumal meil? Amen. Ja ta läks, saatis mind siis panka ja andis mulle juhised, mida ma tegema pean ja ma sain üle loomuliku soosingu osaliseks. Ma ütlesin, ma lähen, mis ma tegema pean? Okei, seda, okei. Ja mis seal oli, ma olen rääkinud seda lugu siin, ma läksin panka, pankur vaatab, jah, teil on probleemid. Teil on probleemid, jah, ma näen. Mis sa teha tahad? Ta küsis, mis sa siis teha tahad, mis on su plaan? Need ei pakkunud plaani välja, mis su plaan on, mis on Jumal, mis ma teha tahan? Jumal ütles, et mis arvis Jumal mulle ütles? Võta laenu. Ma ütlesin, Jumal, mida? Mul on hunnik laene. Võta laenu. Ja sealt tuli tarkus, Jumala tarkus. Ma võtsin ühe laenu, et kõik teised laenud ära maksta ja protsent oli kõikidest teisest laenudest kokku või üldse kõige väiksem protsendiga laen. Ma ütlesin, okei, väga äge. Maksin kõik ära, kõik oli makstud ja oli mul üks laen ja väikse protsendiga ja siis ta küsis, kui pikaks ajaks sa seda laenu tahad? Laen on aeg. No mina mõtlen 5-10 aastat, miks mitte, nagu et ja siis kerkib minu see oli nüüd ususamm minu jaoks. Kerkib üles südames 3,5 aastat. Ütlesin, Jumal, see võimatu. See tagasimaksu summa läheb nii suureks. Ja 3,5, ma ütlesin, no ma ei vaielnud, ma ütlesin, Jumal, see oli see moment, kui ma olin, Jumal, kõik on sinu käes. Ma usaldan, et sa annad mulle tarkuse. Ma palusin ja ma tegin otsuse, ütlesin, okei, 3,5 aastat. Ja teeme selle hämmastav, 3 aastat hiljem oligi makstud. Need on need juhised, mis teinekord on. Ma ütleb, aga Jumal pole midagi, siis ära liiguta, kui Jumal pole midagi öelnud. Selles oragas oli see, on asju, kus Jumal ütles, ära tee midagi ja ma vaatan kõrvalt, ongi lahendatud, halleluuja. Jumal on imeline. Siin selles olukorras Jumal, et minge alla, vaadake, kuidas mina võitlen. Juhised. Need on praegu juhiste aeg on praegu, jah?
Siis Joosafat kummardas ilmile maa ja kõik Juuda Jeruusalemma elanikud heitsid Jehova ette ning kummardasid Jehovat. Mida see tähendab? Nad hakkasid kiitma ülistama. Jumal, halleluuja, meil on vastus, halleluuja, meil on vastus. Meil tulid juhised, halleluuja, see on sinu sõda, me läheme homme alla, halleluuja, meil on vastus. Sa suudad kõik minu läbi, siis ma teen su vägevaks, ma annan sulle tarkuse, kui sul on puudu tarkusest. Ma annan sulle une, ma annan sulle tervise, ma annan sulle mida iganes. Halleluuja, mul on vastus. Nad hakkasid kiitma Jumalat, hakkasid kummardama Jumalat, nad said vastuse, just mul on vastus. Halleluuja. Nad tundsid rõõmu, et Jumalat vastuse. Meil on terve piibel vastuseid täis. Neil ei olnud seda, mis meil on. Neil ei olnud seda privileegi, mis meil on. Meil on Jeesus veri. Jeesus on surnud meie eest. Ta on võtnud kõik meie haigused, kõik meie tõved. Ta on võtnud meie mured, ta on võtnud meie kaotused, viinud need risti peale. Ta isegi andis oma nime, mis on üle iga nime. Ja tema selles nimes kõik ja sellest kõigest annab meile täiesliku võidu. Kui palju paremas olukorras meie oleme, võrreldes nendega? Nii, kus me jäime? Mis salm me jäime? 19. Ja need liviidid, kes olid kehatlastest ja korahlastest tõusid üles Jehovat, et Jehovat Jumalat ülivaljud häälega kiita. Tõusid veel püsti. Kuidas nad hakkasid kiitma Jumalat? Probleem oli veel seal. 3 sõjaväge ole veel seal. Alles vastus tuli. Mitte midagi polnud lahendatud. Mitte midagi polnud lahendatud. Ja nad tegid juba otsuse kiita ja ülistada Jumalat. Miks? Sest vastus tuli. Nad teadsid, et Jumal on nendega. Nad teadsid, et Jumal võitleb. Jumal on nende poolt. Neil oli vastus. Meil on... Kujuta ette, Peetrus ütleb, me olime Pühal mäel, me nägime Jumala auliselt, me nägime kõike ja meil on veel kindlam. Prohvetlik sõna, mis sõna see on? Prohvet ütles prohvetlikult, ära karda, ära muretse, see ei ole sinu sõda, see on Jehova sõda, ma annan teile täie võidu, lihtsalt vaadake pealt, minge ja vaadake pealt, kuidas mina võitlen. Prohvetlik sõna, see on prohvetlik sõna, mis on kindlam, kui ka nägemus, kui ka visioon, mis iganes, see sõna on kindlam. Halleluuja, see sõna on palju, palju kindlam. Ja need liviidid, kes olid 20 salm, ja järgmisel hommikul nad tõusid vara, nad ei jõudnud ära oodata. Ning läksid teko kõrbe. Nende välja minnes astus Joosafat ette ja ütles. Kuidas Joosafat mõtleb öö otsa? See on Jumala sõda. See ei ole meie sõda. Me peame pealt vaatama, kuidas Jumal võitleb. Ta mediteerib selle vastusele, mis tuli. Öö otsa mediteerib. Magata see põnev on käes. Hommikul vara. Ei jõu enam ära oodata. Vaata need, kes teenivad Jumalat, usaldatud Jumalat. Abraham ka. Mis oli? Kui Jumal ütles 5 kohvriks. Hommikul vara. Nad kohe hakkas tegutsema. Kohe ei ole niimoodi, et vaatame, kuidas läheb. Kui Jumal ütleb midagi teha, hommikul vara. Kui Jumal ütleb sulle midagi, ärka vara üles. Hakka tegutsema seda, mis Jumal tahab sulle. See näitab seda, ma usaldan, ma usun ja ma olen põnevil selle üle, mida Jumal on tegemas. Sest läbi pilvi me näeme. Nii Jumal ütles Abrahamile eelmine päev, hommikul vara, pups püsti hommikul vara. Ei tähendab ei ole. Mine homme, hommikul vara. Tahaks juba minna teele, tahaks juba teha. Samamoodi, hommikul vara püsti. Joosafat astub esile siis hommikul vara. Kuulge mind, Juuda, Jeruusalemma elanikud. Uskuge Jehovasse, oma Jumalasse, siis te jääte püsima. Uskuge tema prohveteid, siis teil õnnestub. Mida? Uskuge keda? Jumalat, uskuge seda sõna, siis teil läheb kõik korda. Kui me teeme otsuse, uskuda seda sõna, kõik õnnestub. Kõik läheb korda. Ja ta pidas rahvaga nõu. Seadis Jehovale rahvaga, pidas rahvaga nõu. Mis me teeme? Sõdureid meil vaja ei ole, sest me ei sõdi. Jumal ütles, see on minu sõda. Mina sõdin, peab nõu rahvaga. Ja nõu oli siuke siis.
Seadis Jehovale lauljad kiitjad, kes pühas ehtest pidid minema relvastatud ees ja ütlema, tänagi Jehova, sest tema heldus kestab igavesti. Nad lähevad terve tee. Ülistajad on ees otsas, sõdurit pole ette vaja panna, sest see on Jehova lahing, meil on ainult vaja kiita, ülistada ja näha Jumalat tegutsemas. Jah, mis me neid sõdurid raiskame? Lähme. Ja mida on laulud? Jumal on hea, tema heldus kestab igavesti, Jumal on hea. Ja kui te palju neid iganes seal on, kõik lähevad, Jumal on hea, tema heldus kestab igavesti. Ja ees on probleem. Iga loogiline inimene ütleb, et mis sa teed, pane sõdurid ette. Ei, nad panevad lauljad ette, muusikud ette. Miks? Sest vastus on olemas. Jumal on midagi juba öelnud. Sel ajal, kui nad hakkasid hõiskama ja kiitma, mille ajal? Kuni selle momendini polnud olukord muutunud. Aga hirmu polnud enam, sest sõnum oli tulnud Jehovalt. Selle momendini reaalsus pole midagi tõdnud. Sel momendil, kui nad hakkasid hõiskama ja kiitma, mis juhtus? Pani Jehova valitsed Ammoni, Moabi ja Seiri päästiku poegadele, kes olid tulnud Juuda vastu ja nad löödi maha. Sest ammonlased ja moabiidid tõusid Seiri mäestiku elanike vastu, et neid hävitada ja kaotada. Ja kui nad Seiri elanikud olid lõpu teinud, siis nad aitasid nad 11 hävitada. Mis juhtus? Kaos tekkis need enda sees ja nad lõid kõik 11 maha seal. Aga see ei juhtud enne, kui nad hakkasid ülistama kiitma Jumalat. Miks? Sest ülistuskiitus näitab tegelikult, ma olen veendunud Jumal, et sinu sõna on ustav õige. See sõnum, mul on ainult tänada, sest sa oled lubanud mulle. Täpselt samamoodi, kuidas Abraham sai tõotuse kätte. Ta pidas ustavaks teda, kes tõotuse oli andnud ja andis tänu Jumalale. Amen. Siin samamoodi, nad said sõnumi ja läksid lauldes, kiites Jumalat ja mis juhtus? Kõigepealt kahekesi tõesti ühe rahva vastu ja said odas väheks ja lööme 11 ka maha veel. Kui siis Juuda jõudis vaatluspaika kõrbes ja nad vaatasid jõugu poole, näe, siis lamasid laibad maas, ükski polnud pääsenud. Kujuta ette, tegelikult nad otseselt taplust näinud, või siis seda müra seal kuulda. Nad jõuavad sinna, vaatavad, me oleme kohal ja ei olegi probleemi enam. Ja mis oli hämmastab, kui palju pääses? Mitte üks, tavaliselt vähemalt üks jääb alles. Selles olukorras mitte keegi ei pääsenud. Ja Joosafat ja tema rahvast tuli neile saaki riisuma. Leidsid nende seast palju varandust. Riideid, kalleid riistu ja nad võtsid endale rohkem, kui nad suutsid kanda. Nad olid 3 päeva saaki riisumas, sest seda oli palju. Kas pole huvitav? Kas pole huvitav? Nad tulid, vaata, kuidas te tegelikult mõtle. Need vaenlased tulid kindla sihiga. Neil oli palju varandust kaasa. Nad võtsid kõik oma elamise kaasa. Me hävitame nad ära, me hakkame siin nüüd elama. See on nüüd meie koht. Ja võtsid kõik kaasa. Ja Jumal ütles, et mul on teised plaanid. Minu rahvas sai puutu. Ja see, mis arvad on sinu, ma võtan sult ära ja annan hoopis oma rahvale. Ja kui teete, 3 päeva nad riisusid seda varaselt. See on see, mida Jumal suudab teha. Kui me usaldame, usume temasse. Usume tema sõna. Aga me peame olema tähelepanelikud. Mu poeg, pane tähele mu sõnu. Pöörama kõrmu kõnede poole. Ära kaota nende silmis. Hoia need oma südame, sest need on eluks selle, kes need leiab. Ja terviseks kogu ihule. Amen. See sõna on terviseks meile. Ta toodab meile rõõmu, ta toodab meile rahu, ta toodab meile füüsilist tervist, ta toodab meile jõukust, ta annab võidu meile igas olukorras. Tarkust annab meile. Siis pöörsid kõik Juuda mehed Joosafat ja nende eest otsas rõõmuga tagasi Jeruusalemma, sest Jehova oli neid lastud nende vaenlastest rõõmu tunda.
Ja nad tulid naablite, kannelde, pasunatega Jeruusalemma Jehova kotta, aga hirm Jumala ees valdas kõiki maid kuningikke, kui nad kuulsid, et Jehova oli sõdinud Iisraeli vaenlaste vastu. Siis oli Josafat kuningriigil vaikne aeg, tema Jumal andis temale ümber kaudu rahu. Kutsad ette, olukord, kus Josafat hakkab Jumalat teenima. Halleluuja, tulevad sõdalased, tekib hirm, mis nüüd saab? Jumalalt tuleb vastus. See ei ole ära muretse, see ei ole sinu sõda, see on minu sõda. Kas Jumal öelnud, ära muretse ühtegi, lase kõiges palve alungisest aru seda mulle teatavaks. Heitke kõik oma mure minu peale, alistu mulle ja ma ülendan sinu. Tule minu ette, otsi mind. Kes kõige kõrgema kaitsel elab, kõige välis varjul viib, see ütleb Jehovale. Amen. Jehova on minu karjane, mul pole millegist puudus. Hall ja Laasar paratab mind lebab. Pane tähele. Mida rohkem me otsime Jumalat, mida rohkem oleme Jumala ligi, seda kindlamad me oleme oma sammudes. Seda kindlamini me usume seda sõna, mis siin on. Ja teeme selle järgi. Ja nad läksid, tegid, mis juhtus. Ja mis juhtus oli see, võis tundus, vaata see on tihtipeale inimesed, Jumal ütleb, ma hakkan teenima olema, et me ei pinguta, me ei lähe läbi, et saavutada võitu, sest see on raske ju. Minna paastu, minna palvesse, minna Jumala ette. Me tahame seda mooni saada kõik. Aga vahepeal on vaja minna Jumala ette, et Jumal, mis ma tegema pean? Anna mulle vastus, ma tulen su ette. Ja nemad läksid, said vastuse ja mis juhtus oli tänu sellele, et nad läksid Jumala ette palvesse, paastu. Nad võtsid Jumala sõna, nad käitusid selle peale, uskusid prohvetid, nad uskusid seda, nad panid Jumala esi kohale, see tõi neile suure rikkuse varanduse ja tõi ka suure rahu lõpuks neile. Sest inimesed nende ümber nägid, kuule, need inimesed teenivad Jumalat. Nad ei ole, nad on teistsugused. Nad ei tortsu, nad ei turtsu, nad ei partsu, nad ei löö üksteisele nuga selga, nad hoiavad kokku. Isegi apostlite raamatus me näeme, aukartus oli pühade ees. Miks? Sest see oli üks kogu, üks punch, üks hulk. Mis siin oli? Täpselt see sama Joosafati loos, täpselt sama, nad olid üks. Nad ei olnud üksteise kõride kallal, me läheme Jumala ette ja Jumal tasus neile kõigile rikkalikult, võimsalt. Ja mis oli? Me näeme ainult rõõmu, hõiskamist, pidutsemist. Peale seda, kui vastus tuli. Aga kõige esimene rõõmustamine, pidutsemine, mitte midagi polnud juhtunud. Mitte midagi polnud toimunud, juhtunud. Aga vastus oli. Sõna oli olemas. Sõna ütles seda. Vaenlane on ikka seal kuskil kõrbes, kus nad olid seal. Ja siis, kui nad hakkasid sinna poole liikuma, ülistama, kiites Jumalat, oli see koht, kus Jumal sai hakata tegutsema. Täpselt samamoodi oli ka see, Jumal vajab meid, ta vajab meid liikuda, et meie eludes olukordades lahendada teha, ta tahab näha, et me tõesti tahame, et need oleks lahendatud. Ja meil tuleb liikuda koos Jumalaga selle suunas, kui vaja on. Mis ma teen? Täpselt sama oli see, mida ma teen. Ma ei tea, vahepeal on vaja liikuda, teha midagi. Ja kui me ei tea midagi, me ei tee midagi, me oleme tänus ja kiituses. Ja peas me oleme selles. Abraham, aga ei teadnud, mida teha. 25 aastat ta ei teadnud, mida teha. Aga tuli tänus ja kiituses, kui inglid tulid, et järgmine aasta samal ajal. Okei. Järgmine aasta samal ajal. Väike laps. Ja Iisak sündis. Halleluuja, kiitus Jumalale. Võta Joosua. Mida Joosep. Näeb unenägu, Jumal liigub, näitab talle 2 unenägu, kõik saavad pahaseks selle peale. See ei kõigutanud teda. See ei mõjutanud, Jumal ütles mulle, Jumal näitas mulle midagi. See unenägu asjad viis ta kaevu, tahti ära tappa, jõudis ta Egiptusesse, jõudis ta vangi, aga ta teenis Jumalat kogu aeg. Ja Jumal ülendas ja ta oli vangis, kui läheb Faaro ette ja hommikul ärgates ta ei teadnud, mis juhtub. Kui ta ette, pool tundi enne, kui ta kõri Faaro ette, ta ei teadnud, mis juhtub.
astub Faaro ette, seletab unenäod ära, pupsti Egiptuse valitseja. Nagu naksti. See on meie Jumal. See on meie Jumal, kes teeb ka meie elus seda sama. Kui me hoiame kinni ja usaldame, usume ja paneme tähele seda sõna, mis ta meile on andnud. Amen. Halleluja. Isa Jumal, me tuleme su ette Jeesu nimel, sa oled imeline Jumal, sa oled hea Jumal, sa oled püha ja õige. Isa, me täname selle sõna eest, isa, me täname, see on ustav õige. Ja isa, me võtame tähelepanelikult sõna. Me paneme tähele, mis sul meile on öelda. Isa, me tõesti täna, meil on privileeg tunda sind ja sinu sõna. Ja isa, me täname, sina kinnitud oma sõna tunnutähtede imedega. Ja isa, me täname selle prohvetliku sõna eest, mis on kindlam kui miski. Isa, me täname, see on kindlam kui, see on sama kindel, nagu vihmalumi tulevad maast, taevast allega, lähesime tagasi, kastab maatab, vilja kadvaks, sigivaks, nõnda on ka sinu sõnaga, mis lähtub suust, ei tule tagasi tühjalt, vaid teeb seda, mille jaoks saab välja läkitatud. Isa, me täname, et sinu sõna on ustav, sinu sõna on väärne, sõna on auline. Isa, sa oled meile palju rääkida. Isa, me oleme palju paremas olukorras, kui oli Joosafat. Me oleme päästetud, me oleme osaduses sinuga, me võime isiklikult tulla sinu audrooni ette, leida alastusarma oma abiks õigeks ajaks. Isa, me täname selle võidu eest, mis meile juba kuulub, selle meelevallast, mis meile kuulub, tervisest, rahu, rõõmu eest, jõukusest. Isa, me täname, kiidame ja me võtame selle vastu sinu käest Jeesuse Kristuse nimel. Iga olukord, situatsioon on sinu käest, see on lahendatud juba ja me oleme andnud need sinu kätte, sa oled öelnud, et sa pead hoolt meie eest. Ärge muretsege ühtegi, vaid heitke kõik oma mured minu peale, ma pean hoolt teie eest. Isa, me täname ja kiidame, ülistame sind Jeesuse nimel, sa oled hea Jumal, sa oled õiglane Jumal ja isa, nagu Joosafat tegi otsuse olla õiglane, teha õigeid otsuseid ja panna õiged kohtumõistjad, et sina saaksid au, samamoodi ka meie oma eludes paneme sinu esikohale ja teeme õigeid tarku otsuseid ja õiglaseid otsuseid, et sina saaksid au kõiges endale. Isa, me oleme sulle au ja kiituse ja tänu ja ülistuse Jeesuse Kristuse nimel. Amen, amen ja veel üks amen. Halleluja, kiitus Jumalale.